Beberapa orang benar-benar dapat mencium aroma hujan bahkan sebelum hujan turun. Aromanya yang disebut petrikor berasal dari minyak yang dilepaskan oleh tumbuhan dan senyawa bernama geosmin yang diproduksi oleh bakteri tanah. Ketika kelembapan meningkat, partikel-partikel kecil yang membawa aroma tanah ini terangkat ke udara, mencapai hidung yang sensitif bahkan sebelum tetesan hujan pertama menyentuh tanah. Ini adalah pengingat yang halus namun kuat tentang betapa dalamnya manusia terhubung dengan ritme alam, terkadang dengan cara yang bahkan tak terlihat.